Assalamu alaikum, m baadiŋ Gambiyanolu mennu be Gambia, mennu be diaspora. M be ali bee kontoŋ na, ali too niŋ ali kontoŋ na, ali niŋ ali baadiŋ King Sport. Yoo, n naata rek puru ka moolu tentu, political partyolu tentu, aniŋ Gambia diŋolu bee, mennu ye a loŋ ko i ye dookuu senoo ke Gambia bankoo ye a suula, puru a ye bo koleyaa kono, puru n fanalu ŋa dahaa, ŋa muluŋ ɲooyaa banku doolu la, mennu ye a loŋ ko i be dahaariŋ. M be political partyolu be jaŋ mennu ye a loŋ ko fo n si tentu, meŋ keta UDP ti, APRC North Alliance, GDC, Gambia for All, aniŋ mennu loota independent candidateolu mennu ye a loŋ ko i loota i faŋ ye. M baadiŋ Gambiyanolu, n lafita rek ŋa ɲoo so hakkiloo la. Bari m bee si duwaa ɲiŋ political partyolu ye, ɲinnu bee mu political partyolu mennu ye a loŋ ko i ye a kata baake Gambia bankoo kaŋ jaŋ. N kana a je ko political partyolu doolu be keriŋ, i maŋ moo soto député buŋ kono, i maŋ a kata, hani, wo nteŋ. GDC, UDP ye gaɲewo doolu soto, GDC la loo le ye a tinna UDP ye wo gaɲewolu soto. Ɲiŋ mu tooɲaa ti. Woto bari i la hamoo mu ɲiŋ ne ti puru ka loo ka a je ko moo kuruŋ meŋ be Gambia bankoo kaŋ ɲaatiliŋo na, meŋ mu Adama Barrow ti a niŋ a la kafoolu, puru wolu ye kewolu jindi noo ɲaameŋ, wo le mu ɲiŋ moolu bee la hamoo ti. Woto kuu kuruŋ be ke kaŋ Gambia bankoo meŋ mu ɲaatotaa kuu ti, GDC te tu noo la kooma, Gambia for All te tu noo la kooma. M be meŋ fo la jaŋ wo le mu ɲiŋ ti ko, Gambia fo ŋa dendeŋ, ŋa kafu ɲoo ma, ŋa deŋ, ŋa dookuwo ke, ŋa ke kiliŋ ti, ŋa ɲoo faasaa, ŋa ɲoo deemaa puru n na bankoo ye taa. Niŋ wo nteŋ, koleyaa be bo la jee, koleyaa le bi naa, koleyaa le be bo la jee, koleyaa bi naa. M baadiŋ Gambiyanolu, meŋ si ke noo jaŋ, political partyolu meŋ mu UDP, GDC, n ka mennu fo jaŋ, political partyolu mennu be too fo kaŋ jaŋ, APRC North Alliance, aniŋ Gambia for All. I bee ɲanta kafu la ɲoo ma le, i niŋ independent candidateolu ye kacaa soto. M be dandiroo ke la, ɲinnu bee kafu ɲoo ma ye kacaa soto. UDP kana a je ko itelu le ye députéolu soto. Niŋ i be kacaa ke la Dukureh, please, i ye a kata, i ye Gambia for All la alifaa invite jee meŋ mu Bibi Darboe ti. I ye Mama Kandeh invite jee. APRC North Alliance ye naa. I ye ɲiŋ independent candidateolu kumandi, i niŋ i kacaa puru Gambia ye finti. Ɲiŋ ne si Gambia bondi noo. Gambia dunta dinkoo kono le de. Adama Barrow niŋ moo mennu be laariŋ ɲoo kaŋ, i bee ye a loŋ kati ko Adama Barrow maŋ gaɲee. Gambia bee le fanaŋ ye wo loŋ. Duniyaa fanaŋ bee ye a loŋ ne. Ko i ye suuɲaaroolu ke, tapaleyaa le ke. Bari muŋ ne keta, Ala ye kiitiyo tee le. Dukureh, please, ɲiŋ independent candidateolu, ali kana i tu i faŋ bulu. Ali i kumandi, ali niŋ i kacaa. Bayiriŋ daliiloo le ye londi. Adama Barrow be a fo kaŋ ne, a ye i maa le faŋ a la too kono ko i maŋ ke NPP ti. Duŋ i te tara la NPP. A la fula daakali jaŋo ye a fo le ko, a ko, wolu te naa NPP faŋo suulee la, hani a tara i lafita naa la NPP, woto i be i la siiraŋ bula la foloo, i ye taa re-electionoo la, puru karitoo fayi again, i niŋ moo doo teema, puru naa i lafita naa la NPP, niŋ i gaɲeeta i ye naa loo NPP ye. I ye a loŋ wo duŋ te ke noo la. Bari ŋa a loŋ kati ko, wo mu diyaamoo le ti. I be tara doolu fayi la puru ka moolu soto, i niŋ i kafu ɲoo ma. Adama Barrow, a ka meŋ ke Gambia bankoo kaŋ, n maŋ a je duniyaa mansakewo ka a ke. Bari Ala ye a ke a maŋ ke mansa ti. Adama Barrow mu moo kuruŋ ne ti, naafikoo le mu a ti, moo faalaa le mu a ti, suŋ ne mu a ti, wuloo le mu a ti, Adama Barrow maŋ ke moo kende ti. Gambia dinkendoo te Adama Barrow ti. Adama Barrow ye a bee le soto. I ye kuruyaa wo kuruyaa loŋ, i si a fo hadamadiŋo ma, Adama Barrow a maŋ kutoo soto le. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Nte maŋ a loŋ moo meŋ ka sii ka Adama Barrow jayi. Adama Barrow maŋ Gambia diŋolu buuɲaa, a maŋ Gambia diŋolu horoma. A maŋ Gambia diŋolu kiliŋ respect. A ye Senegal le buuɲaa Gambia diŋo ti. A ye Senegal le kuwo kuliyandi Gambia diŋo ti. Kaatu ŋa ɲiŋ moyi ko, motoolu la paasoolu daa be kafu la Gambia bankoo kaŋ. Bari Iltana Bamba Tenda, birijoo meŋ bi jee, wo daa te kafu la. Wo jumaa le favour Senegalese? A te haaɲi la ka kafu. Bari motoolu be bori la Banjul kono, Serekunda kono, Basse maafaŋ la, Gambia bee kono, wolu daa be kafu la le. Bari birijoo a daa te kafu la. Kaatu muŋ ne keta, Senegalese le ka tabi birijoo la. Niŋ a ko a be a daa kafu la, a niŋ Senegalese be duŋ na ɲoo la le. Wala a te haaɲi la pour ka a daa kafu. M baadiŋ Gambiyanoolu, this is very simple. Dipiteolu, ali kafu ɲoo ma. Ɲiŋ alifaalu mennu be too fo kaŋ jaŋ, Honorable Bibi Dabo, Mama Kandeh, aniŋ Honorable Lawyer Ousainou Darboe, i ye ɲiŋ moolu, ɲinnu bee kumandi, i ye a kata, i ye ɲinnu kumandi, i niŋ i ye duŋ buŋ kono, i ye meeting soto. Ɲiŋ moolu mennu be independent, i kafu ɲoo ma, i Gambia bankoo bondi. Baraajoo le mu, i bee be baraajoo le soto la jee. Haa, i ye kafu ɲoo ma, dukori ŋa ali dani. Kana a je ko ka a fo ko, ɲiŋ Gambia Forward maŋ dipitee soto. GDC dipiteolu be a bulu le, maybe a maŋ siyaa, wo a maŋ dipitee soto. No, a fanaŋ maŋ dipitee soto. Moo kana a je wo ɲaama. I la dipitee sotobaliyaa, i ye chance dii moo doolu la pour i ye win. Nte ŋa a loŋ ne, Gambia bee ye a loŋ ne. Niŋ n ko m be diyaamu la jaŋ bii baake, a si naa ke sii fanfansoo ti, moo doolu si n joojoo a la, bari wo le mu tuuɲaa ti. Mama Kandeh, a loota daameŋ, melu ye kartoo faa a ye, niŋ i maŋ kartoo faa Mama Kandeh, i be kartoo faa la jumaa le? NPP, i be kartoo faa la wo le. Bari i te a faa la UDP ye. Nte Kisi Foday ye wo loŋ ne. Anduŋ UDP nkoolu fanaŋ ye wo loŋ ne. Out of 100, at every constituency, out of 100, Mama Kandeh, melu ye kartoo faa a ye out of 100. Niŋ i maŋ kartoo faa Mama Kandeh, 95% or 90% or 95% bee be kartoo faa la jumaa le? NPP le moo ti. Bari UDP nteŋ. Ɲiŋ mu tuuɲaa ti. So m be meŋ fo la wo le mu ɲiŋ ti ko, Mama Kandeh la loo, a la loo dulaa bee to a bitaata le. Kende, kende ke. A ye UDP maakoyi le. Bari dallaa doo fanaŋ bi jaŋ, m be a fo la le. Gambia, moolu ye mistake meŋ soto president karta fayoo la, ŋa a fo le, bari moolu buka a moyi baake. Bari UDP ye a loŋ ko mistake meŋ keta jee, a keta le. Kaatu muŋ ne keta, moo-wo-moo niŋ be Gambia, i bee ye confidence soto ko UDP be bankoo taa la le. Duŋ i duŋ winta le fanaŋ, i ye bankoo taa le. Bari i maŋ sii. Bari ɲiŋ ne mu tuuɲaa ti, UDP le winta. Daliloo meŋ bi jee, wo le naŋ UDP, a munta rek, niŋ moo be laariŋ a faŋ na baake. Waati doolu, a buka worry. A si piŋ noo anyhow. Kaatu a laata ko, a be laariŋ a faŋ na baake. So, wo le ye UDP taa. Jaarankoolu ye meŋ ke. Jaara Sukuta, Jaara Pakali Baa, a kontaanoo maŋ kuntu. N kontaanta baake. Duŋ Gambia diŋ bee le kontaanta. Bari Jaara, ale ye meŋ ke, a be Gambia la taarikoo kono le. Duŋ a ɲanta safee la le. Kaatu ale ye kuu le ke, meŋ ye a loŋ ko Gambia bankoo kaŋ maŋ a miira. Kaatu n ka a fo le a si ke noo le, bari ka a fo ko moolu si loo noo ko kuwo ke la ɲoo wo ɲaama. Jaarankoolu, ali force taa le. Ali diŋ kende. Ŋa a loŋ ɲiŋ kuwo daal, fo moolu ye kuukaalu ye, niŋ ali kiita la, insha Allah. Bari m be meŋ fo la jaŋ wo le mu ɲiŋ ti ko, Jaarankoolu ye meŋ ke, niŋ a ye Gambia bee wo ke nuŋ, Adama Barrow silaŋ, pour a silaŋ faŋ soto, hani basiyaa te easy la. Kaatu hani basiyaa maafaŋ na, i ye moolu nuntaŋ naati le kende kende ke duŋ, jee maafaŋ na ke duŋ. Moolu maŋ jee guide. Ntelu faŋ na maafaŋ na Ɲaani jaa, i ye nuntaŋ naati jee le kende ke. Kawuru maafaŋ na, i ye nuntaŋ dundi jee kende ke le, Farafeɲe maafaŋ na daa te fo la. Bari, ali ye a jiibee, Badibunkoolu ye muŋ ne ke? I maŋ jankuŋ saamu saa, i ye a tuloo buntaŋ. I ye a daa fix jee, Gambia bee ye wo loŋ. Wo maŋ jankuŋ fa saamu saa, wo moo kuruŋo, keebaa kuruŋo, muŋ naata ke, keebaa kotoo baa ke, wo niŋ police, wo niŋ soojaaroolu la mobayiloo taa ka a suuɲaa. Soojaaroolu la mobayiloo ka a suuɲaa. Maŋ jankuŋ saamu saa. Ka soojaaroolu la mobayiloo taa ka a suuɲaa. Kaatu i be a lipa kaŋ daameŋ, mobayiloo jelu le jaati, mobayiloo cuka a bula jifoo kono. A tara wuri ali tay fo la. A bi jee, i be mobayiloo ɲiniŋ kaŋ, a be jee tek. Fo i ye telefonoo ke. A la audio bi jaŋ ne. Maybe niŋ ŋa time soto luŋ doo m be a play la le. I ye ɲininkaaroo ke, mobayiloo je. Bari kewo bi jee a ko ɲiŋ maŋ jankuŋ saamu saa is a big criminal. Mobayiloo ɲiŋ, ali kuwo maŋ koyi. Ali mobayiloo call baŋ. I ye mobayiloo call, a taata riŋ a la motoo kono. I taata a la motoo kono jiibee, ka a ko jee. Muŋ ne ye mobayiloo sii jaŋ? Driver ko hani maŋ jankuŋ laa diŋ na. Wo maŋ ke suuɲaaroo ti? N baadiŋolu, duwaa be siiriŋ jee, bii n be wo le ɲiniŋ kaŋ. NPP, wulu kafoo le mu, suŋ kafoo le mu, jani kafoo le mu, moo kuluŋ kafoo, jahannaba diŋ kafoo le mu, NPP ti. A moolu jiibee. NPP moo kendoo te NPP kono. Moo kendoo i te a je la NPP kono. Nte Kisi Paul le ye a fo. Billahi wallahi tallahi. Kaatu muŋ ne keta, hadamadiŋo i ka kendeyaa, kuu le ka i kendeyandi. Koleyaa niŋ a be a kaŋ naŋ, n be ŋa kuntu koleyaa le ŋa a bayi. Ɲiŋ ne mu kendeyaa ti. Kana a je ko nte konoo faata le. Doo konkoo be doo la, a be halakiriŋ, i ɲaa be a la. NPP kuwo. Hani fuwaaroolu be keriŋ, ntelu ŋa i loŋ ne, ŋa ɲoo loŋ ne. I be fuwaarariŋ, i baluwo be koleyaa i bulu. Muŋ kamma la, konnanteeyaa dammaŋ ne mu. But there is no reason. Donc ka a fo, haa, n be ɲiŋ ne support la, n be ɲiŋ ne support la. Hani i be faa la konkoo la, i be a support la. Wo mu kayira le ti. Fanjawoo. Kaatu bankoo be tiɲaa kaŋ, ite mu alifaa le ti. Bii de i si le kata fewo ma. Bari ite be diŋo le soto la. Wo diŋo ɲanta tara bankoo le kaŋ. Tubaaboo le ye bankoo daa teŋ ne. Mennu be alifaa foloolu, wolu le sacrifice te, i faata kuwolu la. I la diŋolu be a enjoy kaŋ, ntelu naata tubaabu bankoo kaŋ, n be a enjoy kaŋ. NPP. A moo kendoo, suutu kendoo meŋ ye a loŋ ko a kendeyaata. A ye a la koridaa control kende kende ke. A tara, niŋ i ye a konti NPP kono, a suutoo niŋ i ye a konti jee, i be naa moo saba moo naani a tambi la a la. Alifaa kendoolu. Ka n taa fo la alifaa kende ti jee de. Bari suutu kendoo meŋ ye a la koridaa control, a ye council la koridaa kono, a ka a la moolu balundi ali fanaŋ halaaloo la naafuloo. NPP bee kono. Niŋ i ye a konti, a tambi la out of 100, a tambi la moo saba moo naani la. 3%, 2%, a tambi la a la. To 4%, a maŋ possible. Ali i jiibee, ali i la taarikoolu jiibee. I bee, a bee bataariŋ. A bee be confuse, a bee be halumeriŋ. A bee be haasidiyaariŋ. I siɲooma kono be tiɲaariŋ. Niŋ tooroo be faa la waatoo bee la. Ala le ka kiitoo taa moolu teema. UDP, ali la kafoo, kafu diŋ kende kafoo le mu, baraka kafoo le mu. North Alliance, APRC, diŋ kende kafoo le mu. Wo le ye a tinna ŋa ali kanu. Ŋa a fo ali ye ne ko, nte mu APRC diŋo le ti nuŋ. Haa. Nte King Sport, APRC, moo bee loŋ APRC la. N ka loo le ŋa a fo. Moo hani ntelu faŋ na saatee moolu, moo buka loo jaŋ de. King Agence de. Ke doolu nene ko n ɲe ko, a moyi moo doolu ko nte maŋ tara APRC. Bari n na saatee moolu faŋ ye a fo n ɲe ko, n ɲe ko bari ŋa a fo a ye ne n ko a ye ko King Sport. Janniŋ a ka bo Gambia, moo bee ye a loŋ APRC loŋ. Nte be daameŋ, n te a nukuŋ na. Kaatu a ka n mali le ka kuma fo moolu ye a fo la, King Sport, teneŋ, teneŋ, teŋ. Nte, n be APRC, fo n bota Gambia, fo n be jaŋ n be APRC. Rambo Jatta. Niŋ wo le diyaamuta a ye kuma fo n ɲe, ko i bi naa APRC, i bi naa ɲiŋ moolu bayi la le. Duŋ i bi naa n too fanaŋ fo la jee le. N bota, n naata ŋa audio dadaa APRC forum kono, ŋa a kii bee kono, n ko ali ye n faamu, n bi taa ka n concentrate la politikoo la, 3 years na la, woto n be bo la political party bee kono. N daa ti jee, n finta group bee kono. Bari moo wo moo ye King Sport loŋ, i ye a loŋ APRC le. APRC, North Alliance, ali niŋ UDP ye ɲoo muta. Ali niŋ GDC ye ɲoo muta. Ali niŋ Gambia for All ye ɲoo muta. Ali ke baa kiliŋ faa kiliŋ ti, ali ye Gambia bankoo bondi. Atelu le si a bondi noo. Fabakary Tombong Jatta, Rambo Jatta, ŋa a fo ali ye long time. Moo foloo foloo meŋ diyaamuta Fabakary Tombong Jatta la ka a fo ko i ka taa State House, aniŋ Rambo Jatta ɲoo le, jumaa le mu? Nte King Sport le mu. Ŋa ali bayitula ɲininkaa. Ŋa audio daa waatoo meŋ na, hani n faŋ baariŋ musoo, Hawa Sanyang, a ye n neŋ ne, on that day. A ye n neŋ ne. Moolu bulata n na APRC, n niŋ melu doolu bi jee, n ka melu ɲoo fo, wolu doolu be keriŋ faŋ, i ye n call le ka diyaamu n ɲe, i maŋ kontaani. Ŋa a fo i maŋ lafi kuwolu understand la. Fo doolu bi jee faŋ, i ye kuyaa muta n fee. Haa, n na party leaders olu, i lafita wolu le feeyaa la teneŋ, teneŋ, teŋ. Niŋ i bota APRC, niŋ ali bota APRC, bo APRC, bari n ko, ŋa meŋ loŋ, ali maŋ a loŋ. Ŋa kumoolu bee fo. Bari muŋ ne naata ke, n baadiŋolu? A maŋ seneyaa baŋ? Ŋa a fo le, wo koolaa ŋa a fo, waatoo niŋ Sulayman Sinkulu ye a siki diyaamu faŋ. Bii, n niŋ a buka diyaamu. Kuu le fanaŋ keta, meŋ n niŋ a buka diyaamu. Ŋa a fo ali ye ne. N na audio tambita. Bari a maŋ ke kasi fanaŋ. Sulayman Sinkulu Ɲaasi fanaŋ ye a fo ko ɲiŋ moo kuruŋ ne ti. Doolu ye wo fanaŋ attaque le fo ka a neŋ, ka i bula a la kendeke. N baadiŋ Gambiyanoolu, APRC, North Alliance. Wallahi, ŋa ɲiŋ fanaŋ audio kono, n ko ali ye ko, A moo te keeriŋ oppositionolu kono Gambia bankoo kaŋ, meŋ ye Yaya Jammeh kanu, meŋ tambita Ousainou Darboe la. Luŋ doo ŋa a fo n na audio kono, moo doo ko n ɲe, ite ko muŋ ne la? N ko a ye ko ŋa reason jamaa soto. Honorable Ousainou Darboe, kabiriŋ i ye a bula nuŋ Mile 2 a fintita, moolu ye a push nuŋ, naafikolu doolu diyaamuta a la pour ka a push. Ɲiŋ kamma la, muŋ na bee, saayiŋ ite la i dimmaa le gaɲeeta. Yaya Jammeh batandiroo meŋ ke ite la, ite muŋ ne be i kono? A ye meŋ fo ko a ye yamfa ate ma duniyaa aniŋ alikiyaama. A ye tooroo tooroo ke jee, a ye a dii Ala la, ko Ala le kiita wo la. Billahi wallahi tallahi, niŋ Adama Barrow le mu nuŋ, i ka a muŋ ne ke la? A te soŋ diyaamu la faŋ. A be a fo la n batu faŋ ŋa daa sogo ŋa miŋ, ŋa doo kaŋ kono faŋ, ŋa relax foloo. A be naa meŋ ke la Yaya Jammeh la, woto a be naa meŋ tiɲaa la a la kuwo to, a ye a fo. I ye wuli ali bee dadaa jaŋ, i ko ɲiŋ Janneh Commission meŋ keta, UDP le ye a ke, Ousainou Darboe le ye a ke. I ko, a tondi, TRRC meŋ keta, Ousainou Darboe le ye a ke. Adama Barrow loota ye a fo, a ko TRRC, ate le ye TRRC ke Gambia bankoo kaŋ jaŋ. A ko a tondi, ate Adama Barrow, a ko ate le ye a sii Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Kabiriŋ waatoo meŋ na a be Essa Faal maakaŋ, a ye kumoo fo. I ye a loŋ a ka kumoo bee le fo. Woto m be meŋ fo la ali ye Gambia diŋolu, ɲiŋ independent candidatesolu, ɲiŋ independent candidatesolu, m be meŋ fo la ali ye jaŋ, ali ali ɲaa loo i kaŋ, ali ye kumandi meeting na, ali ye ke kiliŋ ti, Gambia ye finti. Ali si wo ke noo. Ali ɲoo kumandi. Niŋ ali be a ke la, Honorable Lawyer Ousainou Darboe, ali faa le mu a ti. Bari nte personally, m be meŋ ke la wo le mu ti ko m be UDP la moo doolu kumandi meŋ ko diyaamoo sooneyaata n niŋ i teema. Ŋa a kata. Ŋa GDC la moo doolu kumandi meŋ ko diyaamoo sooneyaata n niŋ i teema. Ɲiŋ North Alliance diyaamoo sooneyaata mennu teema, ŋa i kumandi, ŋa a kata pour ɲiŋ moolu ye buloo duŋ ɲoo buloo kono. I ye a kata ɲiŋ independent candidatesolu ye invite, i niŋ i kacaa Gambia la boo. Hey, billahi wallahi tallahi, Adama Barrow moo, bari alitelu independent, ali sande ke fula de. Adama Barrow ko député la ke sande. Ali foroyaa. UDP nkoolu, m be ali tentu la, m be ali jayi la. Ali baa fututa, kabiriŋ somandaa fo tiloo boyita. Ali ye meŋ yitandi, députéolu meŋ ko i ye ali jamfaa, ali ye meŋ yitandi i la, ɲiŋ ne mu baa futuwo ti. UDP nka diyaa, bii, kabiriŋ waatoo meŋ na Adama Barrow ye baŋ ali la kartoo ti, a na kari ŋa na faale, n ko ali ye ko, UDP nkoolu ali ɲoo muta, ali la party muta, ŋa wo le fo n na audio kono. Waatoo moo jamaa niyo kuyaariŋ. Doolu be jee fo ka bo findi forumoo kono, n diyaamuta ŋa ali address. N ka meŋ fo ali ye jaŋ wo le mu ti ko ali ɲoo muta. Wallahi, niŋ ali ɲoo muta, Gambia bankoo, niŋ ali kiita la, luŋ be sii la, ali be ali ɲaa fita la le. Bari ali a kata fanaŋ, ali niŋ North Coalition ɲoo muta. M be meŋ fo la ali ye ŋa a loŋ ne. APRC North Alliance, aniŋ UDP, GDC, Gambia for All, ali ali buloo duŋ ɲoo buloo kono Gambia bankoo kaŋ. Atelu le pareeta pour ka Gambia bondi. Political party meŋ bee be Gambia bankoo kaŋ jaŋ, atelu damaŋ ne pareeta pour ka Gambia bondi. A bee mu fake le ti. A bee fake. Sidiya Jara kuŋ a maŋ ke fake ti. Bari Sidiya Jara niŋ meŋ be ɲoo kaŋ, wo moo kuruŋ baa le ti, sii faranfansoo maŋ a la dookuwo ti. Hani Sidiya Jara faa maŋ lafi a la. Billahi wallahi tallahi, nte King Sofa le a fo ali ye. Hani Sidiya Jara a maŋ a kanu. Diyaamoo le mu rek. Kaatu muŋ ne keta, a maŋ lafi Mandinkayaa la. Sii faranfansoo maŋ a la dookuwo ti, wo le mu Halifa Sallah ti. N si n kali wo la, aniŋ Sidiya Jara, moolu ka aniŋ Sidiya Jara ye meŋ ke teŋ. Sidiya Jara le ye a kanu, bari a maŋ ke caahanoo ti. Sidiya Jara ɲaatonkaa, Allahu akbar. A ye a faŋ diyaamu niŋ jee diyaamu kenseŋ. Ate le ye a loŋ a ka meŋ diyaamu. Ŋa a la audio moyi nuŋ. A la interview ŋa a moyi nuŋ. A be Adama Barrow maakaŋ. Wo maaroo, a be a ma, kam nuŋ ko le, i moo kiŋ i be a fee kaŋ. Ali busu moolu kono, hey, juka ali taa ɲaamoo kono. Moolu ali meŋ be keeriŋ. Gambia diŋolu, ɲiŋ mu n na update ti. Bari special update m be wo bondi la UDP nkoolu ye. I ye kati kuwo meŋ ke, wo maŋ ke ɲiŋ joint update ti, wo mu UDP damaŋ pour ka i tentu ka i jayi. North Alliance, m be ali tentu la, m be ali jayi la. Ali niŋ UDP ye strategy meŋ play. A tondi, jana, Kiyaŋ, jana mo Kiyaŋ, Fooɲi. Ali ye meŋ ke Fooɲi. Wallahi, ɲiŋ ne damaŋ si ke noo. UDP la moolu bee, i ye a fo i la moolu bee Fooɲi ko, i te loo la North Alliance fee, i ye chance dii i la, UDP nkoo moo wo moo be Fooɲi, i be UDP la support kaŋ, kartoo fayi North Alliance ye. Wo mu kayira baa le ti, i maŋ a je, a ye bankoo bee taa. I ye jee bee taa. Député luuloo i ye a bee taa fasaŋ wecci. Ɲiŋ ne mu kayiroo ti. Ŋa a moyi fanaŋ, Brikama fanaŋ, doolu bi jee, Alhaji S Dabo yaa, North Alliance maŋ moo loŋ jee, i ye jee bula UDP ye. Wo fanaŋ keta Gambia kayiroo ti. Ɲiŋ ne mu dookuwo ti, ɲiŋ ne mu politikoo ti. Niŋ i ye a moyi politics, ɲiŋ ne mu. Woto m be meŋ fo la ali ye wo le mu ko ala baraka. Thank you very much. Ali la baadiŋ King Sport once again. Woto Alamu Ala ye n so kayiroo la. Alamu Ala ye n so kayiroo la. Kiilaa horomoo niŋ a barikoo saaboo la. Bari UDP, ali si ɲoo muta. Moolu be naa la le de. Moolu be naa la le kotenke ka naa ali kaŋ. Wo te baayi la. Bari struggle niŋ a meeta, hani misilimeyaa janniŋ a ka loo, a duuta le de. Downfall jamaa le keta de. Bari bii a keta ɲaadii? Anduŋ UDP niŋ a ye bankoo taa luŋ wo luŋ, UDP ye bankoo soto luŋ wo luŋ, janniŋ a be bo la i buloo kono, wo te ke la sanji danta ti de. A be ke la sanji jamaa le ti. A luŋo be siloo kaŋ luŋ doo, m maŋ a loŋ fo janniŋ wo tumoo teema, wo be a tara la m maŋ tara duniyaa. Bari a be naa la le. Ŋa a je siloo kaŋ ne, a be naa kaŋ. Haa. Daabaa le mu de, a buka faji juuna. Ali fanaŋ be bataa taa la le de. Haa, ali be bataa taa la le de. Bari kuu doolu be jee, fo ali ye doolu bula foloo. Ali ye unification o ke ali dammaalu teema aniŋ bankoo moolu teema. Alamu Ala ye kayira ke n ye n na bankoo kono, meŋ be jee bii. Kuu meŋ be ntelu la bankoo kono bii, Gambia diŋ wo Gambia diŋ, niŋ i keta Gambia diŋ alansaaroo le ti, a maŋ diyaa i ye. A maŋ diyaa i ye. A maŋ diyaa i ye bii, a maŋ diyaa i ye saama. Kaatuŋ bii ntelu la bankoo kono, koleyaa siifaa meŋ be jee, criminaliyaa siifaa meŋ be bankoo kaŋ. Nte wuluuta Gambia kono le. Fo saayiŋ siyo be n temboo to, ɲiŋ maaɲaalu meŋ keta Gambia kono ɲiŋ sanji dantaŋo, n nene maŋ a siifaa je doo to n na baluwo kono. Musoolu ka wuluu ka taa i diŋolu taa ka i fayi koota dinkoolu kono. Fondinkeelu be munkoo maa la, fo i ye a loŋ i be ke la ɲaameŋ na, i ka kena baa to. I ka duŋ moolu la koridaa kono, ka suuɲaaroo ke, waranta i ye soo muroo la, kena baa to. N nene maŋ a je Gambia kono la, Gambia la history kono la. Ntelu ŋa n na fondinkeyaa bee ke jee le. I ka a moyi le, haa, suuɲaaroo keta dulaa doo, waati doolu faŋo, dulaa doo faŋo be Serekunda le kono, moo suŋo buka haaɲi ite la jee, because moolu bee le unite jee. Niŋ i ye suŋo muta jee, niŋ i maŋ i keeku, i buka baluu, suŋolu faŋolu ye a loŋ, wo dulaa i yamfata jee ma le. Bari saayiŋ, dorokoo siifaa bee semboo warata Gambia. Gambia faŋ saayiŋ, niŋ i be marisee kono, i ka moo siifaalu le moyi. Wo i ka kaŋ siifaalu le moyi doo to, i faŋ ka a loŋ ne ka a fo ɲiŋ kaŋolu nene maŋ tara Gambia kono nuŋ. Wo nene maŋ tara Gambia kono. I ka kaŋ siifaa, n ko nte futata Gambia, biriŋ n futata n dunta marisee kono. N ka kaŋ siifaa le moyi nene, n ka ɲiŋ kee ɲininkaa, ɲiŋ ka muŋ kaŋ siifaa le fo? Ntelu Gambia, ntelu tarata Gambia kono le. Niŋ n na suruwaalu, niŋ n na mandinkoolu, niŋ n na fenkoolu, seereereelu, niŋ n na fuloolu, sako nte faŋo, nte Kijera. Ntelu la alifaalu, ntelu ŋa wolu niŋ fuloolu le loŋ. Wolu niŋ fuloolu lemu, sanawuyaa. Ntelu ka tara bindee la le, n faamaa ka wuli a ka taa fuloolu somandaa junnoo. Fuloolu la kooree la ɲiŋ kakoo a ka a taa le. I buka feŋ fo, hani feŋ i buka a fo. I la keebaalu ka a fo i ye, a te a bulu de, n sandankutu moolu lemu ɲiŋ ti de, niŋ i ye ɲiŋ maa, n na ɲiisoolu bee si faa. N na ɲiisoolu bee si faa few, few. Fuloolu buka haaɲi ntelu la kuwolu la. Ntelu Kijera kundaa. Wo lemu ŋa wolu fo bete Gambia, n ko i ye ko Buba Balde, Alamu neema niŋ kafari ke a ye. Wo lemu nte la, n kotoomaa lemu, n na alifaa lemu. Niŋ i ye a je nte la struggle n bambanta jee kendeke, a la taakoo la, biriŋ Buba Balde, Yaya Jammeh ka ate duŋ na, a fureeta naa la Gambia, wo ye n kamfaa. Wo ye n kamfaa baake. Wo naata taata ntelu la suwo kono, niŋ a be duŋ na ntelu la suwo kono, a faŋ ka a loŋ ne ka a fo a be duŋ kaŋ Kijera kundaa le. N na Basse jee, n na Danfa kundaa. Niŋ a be bo la Mansa jaŋ. Ntelu niŋ fuloolu le siita. Niŋ i ye n na hadamayaa ke, n nene maŋ fuloolu loŋ tribal raising na. Bari ɲiŋ jamaanoo, ɲiŋ NPP la ɲiŋ waati kuntundiŋo kono, Gambia yelemata faɲa le. Gambia yelemata. Ala mu Ala ye n soŋ. Bari NPP, NPP, i be ɲiŋ sii fatanfansoo meŋ ke kaŋ NPP. Haa, Gambia diŋolu, ali ŋa kafu ɲoo ma, NPP faŋo turoo ɲanta faa la le. A turoo ɲanta faa la le. Yes. Kaatu i ka ɲiŋ politikoo maasii wo to. Politikoo i ka siyolu taa i ka i fayi ɲoo kaŋ. Wo mu politikoo le ti. Wo maŋ ke politikoo ti kati. Wo maŋ ke politikoo ti. Moo melu dammaalu be siiriŋ, i be futuuriŋ ɲoo ye. Ite Alifaa Baa ka loo, ite ka a fo haa, niŋ ɲiŋ patii kaari gaɲeeta, ɲiŋ sii kaari, ɲiŋ sii kaari, ɲiŋ sii kaari, wolu te, ite kayira soto la ɲiŋ bankuŋ kono. Wolu duŋ be siiriŋ ne, wolu duŋ be kayiroo soto kaŋ ɲoo ye. Hani luŋ kiliŋ wolu nene maŋ problème wo soto, ite la wo kumakaŋ. Ɲiŋ siifaa le ka tiɲaaroo ke banku doolu kaŋ ɲiŋ Central Africa kono. Ɲiŋ politique siifaa doroŋ ne ka a ke. Anduŋ a bee ka bo, a bee felenta bo kaŋ ɲiŋ NPP le kono. Ala mu Ala ye a sooneeyaa. Ala mu Ala ye a sooneeyaa. Kiilaa horomoo niŋ a barkoo to. Ali niŋ ali baadimmaa lemu, kijeeri lemu. Adama Barrow ye million million taa. Million million taa. Ka taxpayers la kodoo taa, ko a ka taa campaign ke a la député le, kaatu nte le maŋ a bula campaign la. Nte le ŋa a bula meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti, komi a ye taa samaasendilaalu meet. Tiyolu santa ɲaadii le? Muŋ ne mu i la hamoolu ti? Muŋ ne mu i la miira kuwolu ti? I lafita muŋ ne la i la bankoo kaŋ? Ate be muŋ ne hami la puru ka a naati bankoo kaŋ senelaalu ye? Muŋ ne be naa la kay ko la kotenke? Bari niŋ a ye taxpayers la kodoo taa, a taata ka campaign ke a la député ye. Presidentoo niŋ a la semboo Gambia kono. Presidentoo niŋ a la semboo, a niŋ a la moolu la fujuuroo. Je, wolu maŋ naa UDP daŋ feŋ na, niŋ a maŋ ke karte député naani o luulu le ti. Aniŋ i ye dunniŋ fintoo meŋ ke, aniŋ i ye miliyoŋolu meŋ doroŋ naa janjandi bankoo kaŋ. A beteyaata, fuwaaroolu fanaŋ si domoroo ke. Banjulunkoolu fanaŋ ye domoroo domandiŋ ke. Konkoo be bankoo kaŋ. Wo beteyaata le. I la baake ka miliyoŋ dundi bankoo kaŋ, ka fuwaaroolu fanaŋ maa, ka fuwaaroolu ka kodoo dii wolu la, wolu fanaŋ ye domoroo ke. A beteyaata. I ye naa i ye i bali karite la. Ɲiŋ beteyaata baake. Ɲiŋ mu lesinoolu ti. A ye karandiroo ke. Ala ye a la kiitoo kuntu le, a koyita lew. Ala ye a la kiitoo kuntu. A maŋ diyaamu moo ye, a maŋ jii ka diyaamu. A ye a la kiitoo kuntu. I ye i miira, Banjulu meŋ ye kiitoo ke daameŋ na, ko UDP te i la kayitoolu dundi la puru ko meŋ ka kiitoo ke, i ye kuwolu bee ke ka stop, puru ko meŋ UDP kana i la tooɲaa soto. Gambia diŋolu kana i la tooɲaa soto. Gambia karte fayilaalu kana i la tooɲaa soto, i balanta i la semboo kaŋ. Bari Ala felenta a ye a la semboo jindi, kele maŋ ke, feŋ feŋ maŋ ke. Bii jumaa le niyo be toorariŋ? Jumaa le niyo be toorariŋ bii? Jumaa le be diyaamu kaŋ bii forumoo bee kono? Bii, alhamdulillahi rabbil alamina. No to coalition, wolu fanaŋ ye taa ke le. UDP fanaŋ ye a taa ke. Aniŋ independent doolu, wolu fanaŋ ye taa ke. Ala la kiitoo, a ye a seneyandi lew. A koyita, hakkilimaa bee ye a je. Moo bee ye a loŋ ka a fo tooɲaa tooɲaa be daameŋ na. President Barrow maŋ ɲiŋ karte fayoo, a maŋ a gaɲee. A maŋ a gaɲee. Itelu le ye a loŋ i ye a gaɲee ɲaameŋ na, baawo niŋ i ko karte fayoo, banku diŋolu dammaa doroŋ ne ɲanta i la karte fayi la. Bari ka taa luntaŋolu kamma dulaalu to ka i dundi. Bari kodi, a keta dii, a maŋ seneyaa baŋ? Alhaji Momodou Njie, bii, hani a tara i be i la buŋ kono, i sondomoo kono. I la sondomoo kono, niŋ misilimewo lomu i ti, misilime hakiikaŋo lomu i ti, i faŋo be a loŋ na le ka a fo ali ye kuu le ke meŋ ye a loŋ ko tooɲaa, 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 Ala ye kiitoo seneyandi, ate le mu seneyandirilaa ti. Haa. Hassan Jallow, misilime keebaa lomu i ti, fo i ka jaamaŋo loo, i ka sali i la jaamaŋo, n maŋ i la suwo kono je de, bari i ko jaamaŋo be i la suwo kono. I ka sali jee. Anduŋ i ka moolu salindi. Haa, nte ŋa a miira de moo kendoo, Ala la moo, niŋ i be sako Ala naata i ke kiitiilaa ti, haa, ite ɲanta ke la kiitiilaa tilindiŋbaa le ti de. Hani niŋ a ye a tara muŋ ne keta, niŋ a ye a tara ite tilinta, i silanta Ala ɲaa ko i ye jaamawo londi i la koridaa kono, i be a fo la le, haa, ɲiŋ kiitoo de, bankoo la kiitoo le mu, anduŋ ali ye ntelu londi kiitiwolu ɲaatiliŋ na. Nte de n be tooɲaa le fo la de. Bari feŋ maŋ ɲaŋ na, hani niŋ a ye a tara i ye muŋ ne kuusu kaasa ka a naati, i be a fo la i ye, baawo ŋa ɲiŋ la kara doo le moyi. Ali n na moyi, ŋa ɲiŋ faŋ kara doo moyi. Baawo kiitoo, ka a fo kiitoo te ke la muumee, moo naa la seedeyaa kayitoo naati. I ko kiitoo te ke la wo kuwo kono. Muŋ ne be wo kooma? Moo fula be ɲoo la, ite ko doo ye hani, ɲiŋ daliiloo le ye a tinna ite i la kiitoo te taa la. Munna tooɲaa be wo to baŋ? Ite duŋ ka sali le, jaamaŋ ne be ite bulu la, i duŋ ka sali moolu le ɲaato. Alhamdulillahi rabbil alamin. Haa, jaŋ de si hakkiloo tu wo to de. Baawo hadamadiŋ misilimoo ka i la misilimeyaa bee ke. Wallahi kundiŋ, wo le ka naa i la baraajoolu niŋ i la kuwolu bee tiɲaa. I niŋ Ala si taki ɲoo la. Anduŋ beroo niŋ siisee kiloo le mu, niŋ i takita ɲoo la, a buka siisee kiloo wati de. Asan Jallo, ali ye kuu le ke jaŋ. Ala fele a diyaamuta ali ye. A ye tooɲaa seneyandi banku diŋolu bee ma lew. Wallahi. Banjul meŋ mu Banjul ti, ali ye kiitoo ke daameŋ na, wo la, baro, Ala ye a yitandi ali la jee wo saatee le faŋo to, Banjul na kapitaloo faŋo to, ka a fo tooɲaa, tooɲaa be daameŋ. Barrow maŋ kas, hani député a maŋ a soto wo to. Jawara la waatoo nene maŋ a je. Hani Jammeh niŋ a la kuwolu muumee bee nene maŋ a je doo to, ka a fo député, kapitaloo kono de, capital city faŋ kono la. Hani maafaŋ kiliŋ, i maŋ a wini wo to. Wo keta jaakaloo ti, sako Kombo faŋo muumee bee kono, niŋ a maŋ ke siiraŋ kiliŋ ne ti. Ala ye kiitoo kuntu. UDP-nkoolu, Ala ye kiitoo kuntu. Ali sabari, ali ye Ala muta, ali ye ali la patiyo muta a ye bambaŋ. Ali ali la patiyo muta de. Billahi, wallahi, tallahi, fo a be ke la n kooma le, fo a be ke la n ɲaa la, fo a be ke la n kooma, fo a be ke la n ɲaa la. One day, UDP will rule this country. UDP be bankoo rule la luŋ kiliŋ. I be Gambia mansakundaa, i be a samba la luŋ kiliŋ. Fo a be ke la Ousainou Darboe la jamaanoo le ti baŋ, fo a be ke la moo koteŋ la jamaanoo ti, bari a luŋ be naa la le. A te baayi la, a be siloo kaŋ ne. Haa. A maŋ ke komi n be faasaa kaŋ de. Biriŋ luŋ meŋ na ɲiŋ karte fayoo keta, n ko i ye n ko nte maŋ tara UDP, n be Essa Faal le faasaa kaŋ. Biriŋ n bota NPP, n ko n be Essa Faal le, n be wo le faasaa kaŋ. Bari nte kuu wo kundiŋ principleoo le be n bulu. Niŋ ŋa a je i maŋ tara taa kuu kaŋ, n ka bo i nooma le, because kodi kuu maŋ bula i nooma. Kaatu n be dookuwo la. Alhamdulillah, n na dimbaayaalu konkota i la. Ŋa Ala tentu wo la, wasata. Bari nte be bankoo la ɲaatiliŋo. Hani Essa Faal niŋ ŋa a je a be karabu karabu la rek, n ka bo a nooma le straight away. Straight away n be bo la a nooma. Because nte le be bankoo la, nte le maŋ tara moo kuŋ kiliŋ nooma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Lamin Kan Fans Club ka ali kontoŋ. Jibril Fadia, ali be ɲaadii, Jaado Sal be jaŋ? Tabarakallah. N be Mister Jammeh lamoyi kaŋ teŋ saayiŋ. Mister Jammeh, a baraka baake, i be meŋ fo kaŋ wo le mu tooɲaa ti. I ye a loŋ, duniyaa Ala a buka jii moo ye, n ka diyaamu. Ate a la kuwo bee mu misaaloolu le ti. A ka tara kuwolu kooma le, a be kuwolu korosi kaŋ, a be monitor kaŋ, a be a jiibee kaŋ kuwolu ka ke ɲaameŋ na. Aniŋ niŋ a ye a la kuwolu fanaŋ ke, a ka diyaamu hakkilimaalu le ye. Wo hakkilimaalu, wolu le ka diyaamu moolu ye, mennu ye a loŋ ko i hakkiloolu maŋ yiriwa baake. Bari Ala diyaamuta le. A diyaamuta a la Alkuraanoo kono le. A bota jee, hani n na baluwo kono, niŋ i ye a jiibee, waatoo muumee bee, a ka a la kiitoolu kuntu le. Tabarakallah, a koyita Gambia bee ma saayiŋ, hani Alhaji Momodou Njie, i faŋ ye i faŋ meŋ kumandi ko itelu mu Banjulunkoolu le ti, aniŋ Asan Jallow, ŋa a miira saayiŋ de, Ala ye kiitoo kuntu Ala la kiiti kuntoo, ate le ka seneyaa. Ala niŋ a ye kiitoo kuntu, a ka seneyaa baake. Bari a fele a ye kiitoo kuntu hakkilimaalu ye, a ye kiitoo kuntu Gambiyankoolu ye, ka a yitandi Gambiyankoolu la muŋ ne mu tooɲaa ti aniŋ faniyaa. A ye tooɲaa niŋ faniyaa bondi ɲoo to. N ko i ye ko niŋ a be dadaaroo ke kaŋ, a ka ke le komeŋ ntelu jondiŋolu fee ko a be tiɲaaroo le la. Bari alhamdulillahi rabbil alamina, alifaa foloolu la duwaa Gambiya ye, a maŋ boyi. Problème maŋ ke, kariteelu fayita, kuwolu bee keta, duwaalu jaabita. Problème wo problème maŋ ke. A be a la kiitoo kuntuta doroŋ. Wo le ye a tinna i ko niŋ juruma janoo maŋ baŋ, basa koboroŋolu maŋ ɲaŋ na jele la ɲoo la de. Bari ŋa a loŋ bii, Alhaji Momodou Njie aniŋ Justice Minister, fo Justice Minister loŋ, n maŋ a loŋ ɲaadii, Mister Jallow. Haa, bii de, niŋ i fanaŋ mu hakkilimaalu ti, musilime kendoolu le ti, niŋ i siita i ye i miira i la buŋo kono, i ko sondomoo tantaŋo kuŋo le ka a doŋ. I ye i miira, the heart of the Gambia, majority fembaa faŋo be daameŋ na, meŋ ye a loŋ ko niŋ i naata karaŋo la, niŋ i laata londoo la, a bee be wo le to, a bee be wo maafaŋolu la. Niŋ mennu ye mansakundaa taamaɲaa loŋ, a bee be wo maafaŋolu la. Biriŋ mennu bota Badibu, mennu bota boloŋo kono, i bee be siiriŋ komboloo kono. Kiitoo keta saatee meŋ faŋo kono, wo le mu Banjul ti. President Barrow ye fo wo faŋo to foloo, wo faŋo foloo mu karandiroo le ti. Ka a yitandi itelu la ko i la kiitoo ɲiŋ i ye meŋ ke a maŋ tiliŋ. Ala be wo le yitandi kaŋ i la de. Ka a fo i ye kiitoolu mennu ke, aniŋ i ye balaŋolu mennu ke, ka a fo i maŋ tiliŋ. Janniŋ a be jamfa la, i ye naa i ye tuubi seyi Gambiyankoolu ma. I ye Gambiyankoo jamaa le kumbondi. Haa, Alhaji Momodou Njie, Hassan Jallow, i ye Gambiyankoolu kumbondi le de. Tooɲaa feeneeta le de. Tooɲaa feeneeta Gambiya kono. Gambiyankoolu ye i la tooɲaa je. Hakkilimaalu ye Ala la kumakaŋo moyi, i ye a suutee, i ye a je. I ye i miira. Kombo muumee bee kono, Adama Barrow ye siiraŋ kiliŋ ne soto wo kono. Fo ntelu la wo bolombaalu kono jana, niŋ i naata wo hadamadiŋolu faŋ kompiya, meŋ siyaata, jumaa le siyaata? Kombo le siyaata. Hani niŋ a ye a tara UDP ye siiraŋ 15 dammaa le soto kombo dammaa kono. Hani niŋ a ye a tara a ye siiraŋ 15 dammaa le soto. Adama Barrow ye ɲiŋ